Kardom dei, kadokave jirpo jirpi, phisar phusar, nangkelang theklong atum an aphan ning aklong pen kardom chipilo, kardom. Jasemet pini kaningje dam abangke, ahoi dui kateroi thai lapen ahokpet pen labangso Karbi akhei reng nangji, Karbi akhei alongle phelang chelong lap nangji pu alanglitum kri te kri, bon te bon pu aning vang kachesong lot atum, Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti ajirpo jirpi atum an aphan ning aklong pen kardom chipilo, kardom. Nangtum keklem kedam along neli ning kangsam, ning karong nangchepaklang dun nangthek, nanglitum damlo. Alongle phelang bang keche kebe atum keber thip, kedip thip apot nanglitum labangso alongle phelang kehang pidam kepalong pidam akachesong along nangtum kaiketa arni arve kacharsi thip atum aphan chorolo. Nanglitum keklem kedam akam keme apot. Lasi lahai alam aputhak itum kenangsot keklem nangji ke chenamlo. Lasi neli ahin penta nanglitum aphan kiru nangkokji angdeng ke lalo. Jasemet itum Karbi Anglong, Karbi akhei ke hako penta neli, hako pen keplangtang alam ta neli ningje ponbop, ningjever. Lasi penang an apor chesongpo, penang an apor lo tangte ingtonkok tiktik atum saise. Nanglitum aphan bo nangtum ta chechiniji. Penang an apor ahut ke nanglitum along monit nangkomdun som ta doji. Penang an apor ahut abangke nanglitum arni arve tomon tipri charsi nangji arni ta doji. Halabangso kacharsi litplot aphi si nangtum anong-e longji. Lasi labangso anong-e si nanglitum kenangji pulo tangte chepedukpik nangjilang. Apotsi sita ning bi nangne. Ahok akam keklem abang aphan ke tengne rat atum lapen ahok akam keklem abang aphan ke tengne angsong arnam ta. Angsong arnam ahirjume lapen Karbi solangdo rat ahirjume nangtum labangso Karbi alongle phelang kangbu kehangpi, kepalongpi atum along hirjume pepe donang pen hirjume dovekji. Lasi nanglitum non along along alongle phelang nanglitum pilo ketarli pidam, kepalongpi, kehangpi, labangso kachesong along non kadokave arlo pen joijoi pen rong aso atum nangkachethan dolo. Lasi rong aso ahirjume ta nanglitum along dopo, lake ning chethenon. Lasi nanglitum PGR, VGR alongle kachesong pen chenglok, akaprek kaprek along anta nangtum kedam, nangtum arni chinghon he, nangtum nanglekhi nangledat chinghon he, lapu-an keklem kedam ke kemesen akamlo lake. Kopisi keme ma pulo tangte dak tribal arat atumsi aning kehang kepleng, lapen aning kangsam pulo tangte Karbi khei atumsi aning kangsamlo. La-an nanglitum klemdet aphi ta komame komame aphu kamatha un-e, kamatha thekthe abangke heno pu ta pudam lang, chokche pu ta pudam lang. Sita halatum papu nang kipu atumsi alangtum alongsi labangso ahirjuno ke chonghupo. Chopura chonghu pu mati di, chopura chonghu. Apotsi alangtum alongsi inghupo. Kaheno kam an abangke nangtum ning chethenon, nanglitum plengvekji lapen mo arnisi nangtum ta khei nokbe chemanvekji. Jongsi manmedet pulo tangte, nangtum si nokbe cheman un-edet le pu tangte, la non kedip thip, itum aphan nangkeparlo thip atumsi itum aphan ivi rongpo. Lasi latum itum aphan ipivi long nangne. Itum ke ehemlo, itum ke pilo edetlo, itum ke ekhailo. La kedo atum alongsi rat ke nangdodunpo. Lapusi kachinghon korte lapen ingjir atum labangso kelang arat an non itum kri te kri, bon te bon kachesong theklong. Longri longpat ahoi adui me nangji chok nangji pu Litsong Rongphar Angtong Ingti alanglitum akachesong along nelihin penta alanglitum along dodunlo lapen nelihin pen ning aklong pen ahirjume alangtum aphan pilo. Lasi pini neli padingdam o-elo, la kadokave nokbe chaibe kethe kere atum aplong. Non apor ke ilitum ta rat atum ta kachetudun nangji aporlo. Ahut nangletanglo, arni nangletanglo. Ahut jongsi itum pelo pechokdun un-e, apor jongsi itum pachetongdun thekthe, lapu tangte kesungji ke itum dak tribal arat, Karbi arat, itum Karbi Anglong arat atum. Lasi lapu itum chipupe, langdun nang komatsi ahokpet kachesong ma kangsir kangchap nangji ke rong arat atum ta edailo. Lapen itum ta ingsir ingchapdunvek nangpo. Ahok abolon kepadoji aphan alangtum along majority dodun nangpo pusi neli ke kachiningri pen la kelang arat atum aphan ta kardom chipilo, kardom.